Pak Haji, nunggu siapa? Nunggu siapa, nunggu siapa? Lu turun dong. Masa orang tua suruh jalan kaki? Gimana sih lo? Iya, Pak Haji. Ini helmnya, Pak Haji. Nah, gitu. Ayo, Tes, jalan pelan-pelan. Berangkat. Ayo, Mut. Iya. Ayo. Iya, Kang. Ayo lari. Emang kucing. Im, lu jangan ngomongin orang lain. Urusan lu sendiri gimana? Urusan gua apaan? Ya urusan sama si Mae. Ah, kagak usah sebut-sebut lagi dah. Gua jadi bingung. Kagak usah bingung, Im. Kalau si Mae mau, lu lanjutin. Kalau dia kagak mau, ya udah, lupain. Ya itu. Kalau dia mau sih, gua kagak nolak. Ah, ngarep lu, Im. Mut, dari tadi teh kita mondar-mandir, dari pangkalan ke toko antena, dari ke toko antena ke rumah Haji Murod, terus sekarang nyari bambu, ada ongkosnya nggak? Jangan khawatir, Kang. Justru saya khawatir, makanya saya nanya. Kang, nanti ongkos masang antenanya kita bagi dua deh. Emang gede? Lumayan. Lumayan teh apa? Lumayan. Sampai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain, Pak Haji? Ya ilah, lu kagak lihat gue lagi ngapain? Lagi ngelap gelas, bukan ngelap muka lu. Pak Haji, jual bambu nggak? Iya. Lu ngeledek apa bagaimana? Kok ngeledek sih? Gue dagangnya kopi, gorengan, teh, kagak dagang rebung. Nah, kok malah jadi rebung? Lu nanya apa tadi? Lu nanya bambu kan? Pak Haji, ini mah nanya bambu beneran, Pak Haji. Bambu buat pasang antena, bukan rebung. Nah. Oh, iya. Ngomong dong dari tadi yang bener. Ada nggak? Kagak ada. Kebun gua udah kosong. Gimana lagi ya, Pak Haji? Kebun yang ada bambunya. Iya. Lu udah ke rumah si Munawar. Tuh dia jualan bambu. Oh, iya. Lu kenapa ngikutin gua? Makasih, Pak Haji. Tis, kagak ngopi dulu. Kagak. Iya. Ribet amat lu. Mari, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Maaf tuh sama orang tua. Iya. Kamu liburan semester mau kemana? Gimana kalau ke Bromo aja? Tempatnya dingin tau. Enggak ah, aku udah pernah ke Bromo. Mendingan ke Bali aja. Ya, kalau ke Bali aku juga udah pernah. Ke Bromo aja. Kalau kamu mau kemana? Kalau aku kemana kamu aja? Ya udah sih. Kopi, Pak Haji. Iya, bentar ya. Iya. Pur, pundak lu kenapa sih? Pegel, Pak Haji, sisa kemarin. Iya. Mau gue pijitin? Emang Pak Haji bisa? Lu ngomong sembarangan. Gue serba bisa. Lumayan pijitan gua. Kalau Pak Haji mau sih saya seneng-seneng aja, Pak Haji. Iya. Cuman bayarnya lebih dari kopi ya. Nggak usah, Pak Haji, saya pijitin sendiri aja. Iya, Pur. Pelit amat lu. Kagak ada ongkosnya, gua kasih gratis. Ya. Oh, ya udah, ini Pak Haji. Iya, bentar ya. Nah, ini kopi lu tuh. Yang ini yang sakit ya? Iya, Pak Haji. Widih. Aduh, mantep banget, Pak Haji. Pak Haji! Hati-hati dong naik motornya. Maaf, Pak Haji. Maaf. Untung jantung gua kagak copot. Mau ngapain lo? Mau nyari Pak Haji. Nyari gue mau ngapain? Mau beli bambu. Bambu bakal apaan? Bambu buat masang antena, Pak Haji. Oh, entuh. Banyak tuh di belakang di kebun gue. Yuk, ikut gue. Pak Haji, nunggu siapa? Nunggu siapa? Lu turun dong. Masa orang tua suruh jalan kaki? Gimana sih lo? Iya, Pak Haji. Ini helmnya Pak Haji. Nah, gitu. Ayo, Tis, jalan pelan-pelan. Berangkat. Ayo, Mut. Iya. Ayo. Iya, Kang. Ayo lari. Neng? Ya, Mak. Daniel. Oh, seperti itu. Neng Laras, Neng Desi, Mak titip rumah sebentar, ya. Emangnya Mak mau kemana? Mau beli lauk. Soalnya lagi males masak, betul, Mak? Iya, betul. Yaudah, Mak jalan dulu ya. Ya. Hati-hati ya, Mak. Ya, Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Oh, Daniel. Iya. Lu ada-ada aja, Pur. Itu beneran? Ya beneran lah, masa bohongan. Mana ada orang ojek pakai jas. Emang kenapa gak boleh? Iya, bukan kagak boleh, kagak lumrah. Yang ada juga pakai jas hujan. Pur. Angin kali Pak Ji ya? Bukan. Apa? Ya angin. Pak Haji, teh manis satu ya? Iya. Ntar ya. Udah Pak Haji. Iya. Itu ada yang beli, Pur. Ntar lanjutin lagi. Ngapain sih lu pakai mesen-mesen segala? Nggak tahu Pak Haji lagi mijit gue. Suka-suka gua. Suka. Pur, bener dia. Kalau udah rezeki nggak boleh tolak. Dengerin tuh. Iya. Kenapa sakit perut? Mau numpang ke toilet? Enggak, enak aja kok. Terus kenapa? Aku lapar, makan yuk. Di mana? Di luar. Makan di luar di mana? Belum tahu. Kita cari dulu yuk. Yuk. Ras, kamu mau nggak? Aku enggak. Nggak enak, abisnya udah dititipin rumah sama emak. Udah deh, ini. Yuk. Aku titip ya. Bentar. Ini teh lemen. Sebelah mana lagi? Sebelah sini aja belum kelar udah minta pindah. Iya. Lu gratis maunya banyak aja. Orang cupu ngumpul. Kopi susu satu pasti. Iya, bentar ya. Bentar. Ada cabenya Pak Ji. Ah, salah lu. Babi. Dah. Bur. Kang Ijo. Bur. Kang Ijo. Bob. Pulang. Iya. Sini Pak Bobi aja. Tumben kamu. Emang lagi kenapa sih? Nggak apa-apa. Nggak boleh. Boleh dong. Pur! Kang Ijo! Pur! Kang Ijo! Yang semangat. Iya. Pur! Kang Ijo! Kang Ijo! Allah Akbar, kantuk ting. Ngapa lu, Di? Lu beh, sangat tahan beh, ngantuk. Belum tentu, nguap itu kagak selalu ngantuk. Masa, Ji? Iya, bisa aja kekurangan oksigen. Beh, so tau lo, Rot. So tau gimana? Emang begitu, makanya olahraga kayak gue. Sombong lo, Rot. Si Odi ngantuk paling gara-gara kagak dapet ikan. Coba dah, kalau dapet ikan pasti seger lagi. Tahu lu, Im? Lu yang so tahu. Egois lu, Im. Lu yang egois. Lu egois. Lu. Saya yang ngantuk, Malah yang berantem Haji sama Babe atuh. No si Naim. No si Rumot. Murut. Enak aja ganti nama gua lo. Pur. Cap pulang.